Hey tout le monde! Aujourd'hui on est le lendemain matin, je suis trop contente, il y a une copine qui va venir. Bon ça s'en fout un peu. Aujourd'hui on va faire du slime avec de la... Aujourd'hui, parce que j'ai oublié de tuer les ingrédients. Alors avec de la colle cléopâtre, mais bon vous inquiétez pas, j'en ai un deuxième pot parce que ma mère en achète un pot. D'un récipient de pour d'une petite cuillère toujours aussi dans la maison aussi parce que j'ai des petits ongles. Et du borax, moi je prends celui-là. Si ça marche pas, j'ai quand même pris de la lessive extra totale. Donc déjà je commence à prendre ma colle et le verser. Voilà. Je vais commencer à verser un pot de borax. Voilà, je peux le mettre. Petit pot de borax et après je mélange. Alors, les petits c'est vrai qu'ils marchent pas en fait. Les petits c'est du caca, bon je vais remettre la colle alors. Les petits moi je sais pas. Moi j'arrive pas. Bon du coup maintenant je vais verser ma lessive délicatement, vraiment délicatement. Et puis là j'en ai mis, je fais donc toute ma cuillère après tout. Et là j'obtiens. C'est miracle hein. Donc je vais vous montrer, alors comme la caméra elle... Je sais pas si vous voyez très bien. Vous avez vu? C'est super bien. Donc je continue, alors 2 secondes, je reviens, ça va couper 2 secondes. Je vais fermer la porte. Et comme je sens que le slime va couler, je ne vais pas le mettre à la main. Vraiment une petite dose comme c'était une cuillère. La moitié blanc, la moitié transparent et levage de main. Donc maintenant je vais attaquer. Une fois que je le sens très bien le chien. Mélange de la main. Hein. Là je vais attaquer la main. Alors ça c'est un petit, j'ai pris un petit récipient pour mettre dedans. Une fois qu'il sera bien cuit. Une fois que j'aurai fini de mettre tout ça. On rigole tellement que je... Il colle. Après, si vous rajoutez du borax ou de la lessive, il risque de plus coller. Alors, s'il faut, j'en ferai plein avec vous. Alors, après, c'est des idées idéales ce que je fais. Hein. Surtout avec les longs ongles, c'est un peu dur à manipuler le slime. Ça manipule trop bien, mais qu'est-ce que c'est dur à manipuler. Voilà, c'est super dur à manipuler. Ouais, je les ai fait hier, mes ongles, ils sont trop bons. Mais il y avait ça, ceux-là, sur des rouges, parce qu'il n'y en avait plus trop, donc j'ai pris ceux-là. Donc maintenant, bah, j'ai mon slime. Ah merde, attendez, ma chaîne a pris un truc pour les aiguilles, donc c'était un peu dur. C'est du slime. J'adore le slime. Pourquoi j'adore? Parce que
Donc je vais en refaire un deuxième. Hein, avec vous. Donc je reviens chercher ma colle. Je vais le faire parce qu'il me reste pas trop de colle. J'ai une deuxième peau aussi hein, cette fois. Voilà. Et donc du coup c'est pas très pratique. Ouais, en plus il y avait la colle là, non j'y crois pas. C'est pas la colle que je me suis mis là. Alors mon slime comme il attrape tout et n'importe quoi, je vais dire de nettoyer un peu le plan de travail. Alors attendez, je passe à la colle. Voilà. Attraper tout et n'importe quoi. Ça va carrément très bien mon slime. J'adore. Cette vidéo t'a plu, j'ai like, toi et t'as pas pour une vidéo. Bye.